Lake Danao kita yana. Anini ha Ormoc City, Leyte. May viewing deck na part. Tikang ngay-an kita Burauen, Leyte. Lumakat kami around 10:30 AM. Umabot liwat almost 1 PM. Waray ko naka-video yana akon pagtikadi. Pero grabe an journey. Since first time pa la namon makakadi nga nakamotor. Advice ko la kon tikang kamo ha Burauen nga makadi, need niyo hin pasensya, an lakas ng loob kay grabe it dalan. Makalilisang. Adi ngay-an akon mga upod hi JM nga alaga han Tender Care. Ngan hi Kuya Junie, an iya paragkapot. Left or right hand ba iton? Ti ubos na ngay-an kita hini dinhi na part. Kay amo an siring nira ate, upod na la kan kuya. Ngan ilob la kay baga hitaas ha igap ini nga ginbaktas. Pero carry la, mga gwapo man kita. Amo ngay-an ini it view paglusad nimo. Relaxing it view ngan I'm sure worth it it iyo pagkadi. Ngan usa pa, mga buotan ngan friendly it mga staff. So amo ini it am cottage nga na-float. Actually, this is my first time to experience this floating cottage. Hehe. By the way, diri ako maaram han mga price hini ha. Bangin kamo magpakiana. Basta umamot na la ak ngan sumakay. Pag-set han amon cottage, nag-life vest na kami. Kay diri pwede waray life vest. Kay amo it rules. Lumayog na ak dayon, waray na damon arte pa. Tas sumunod na gihapon akon mga upod pangarigo. Ganado la pangarigo, guys, kay mapaso la it tubig. Baga diri ka gud dayon paghahagkoton. Tas adi, baga nag-drone shot kami kadali, panning la para baga ganado it view. Siyempre, enjoy-enjoy na la kita hin pitik-pitik, kay ganado la pagkinarigo. Tas diri la na iya, naabot na an amon mga in-order nga pagkaon. Actually, mga barato la it ira ngadi mga foods ngan magrasa. Ngan baga, nagbalon-balon la kami hin kan-on ngan manok para diri baga kulangon. And amo la adto, kay diri la gihap na iya, naabot na hi kuya, kay time na kuno kami. Waray na kami mag-extend kay baga harayo it patbiyahe ngan medyo risky. Ada amo la adto. And then, advice ko la ha iyo, kon makadi kamo, kailangan talaga niyo hin pasensya ngan lakas ng loob. Damo nga salamat.